Dega jatte new generation jokkene ei jadonnoi, aste aste albaloni gen manuchchune puri peladonnoi. To iyen ekkan bor uddog dol program je amar Chakmagunor je ridi sudom, amar je culture, to sini dhori ragebatte jene amar ei program ani dorkar. Senotte mui UCC club-ore dhonnobad janangor, ei dol ekkan uddog ar dol program ekkan organize gocchonne senotte. Ekko jat sokkene develop gora jai, jokkone se jatto nijor jatiyotabodh thebo ar nijo bacchanore judi gurutto je jatto dibo, ar jiyenore ami amar je pojak age, amar je dress age, amar begottun porichoy ane jede oi, as a Chakma ijebe amar pinon hadi. Te sei pinon hadigen amar judi ami sen judi pinenagan dhori rage pari, ar se loge loge amar jiyan gurine belle mai hona or, je than bana, jiyan gurine amar alphaloni, jiyan guri amar Biju Utsob, Buddho Purnima, bibhinno program age. Te ami as a ekko Buddhist, as a ekko Chakma jati ijebe amar dorkar age, amar culture-or hi age, ridi sudom hi age, sini follow gorana, se follow ragene amar aggoi janagoi. Te senotte je hono jati, bana Chakma noi, ekko jat uje jebatte ole sini hamakkai gurinei dorkar. Te senotte amar je poille bar, bana poille bar noi, mui mone gorong iyen suruat amar suru. Agami dinot aro jagai jagai ecche jemon Nobinchorao alphaloni paleyon, sodo ami present, muiyo sot uposthit elung. Ar evening-ot amar iyot program raga oye, sodo ami iyot muiyo ajil agong. To mainly ei program ani bana adamot mane simaboddo thele noi, sen mane jidukkani jagat amar bana Tripurat noi, all India-t noi, all world-ot amar seni suri purana dorkar, jate gore manuchchune je onno onno jado loge loge ama jattoyo jate aggoi je paregoi. To seni amar hamakkai gurinei manana dorkar. Senotte mui toma sidu hojoli ragem, jara ami ma bei bap bon lok agi, sini amar thik ragebatte jene amar young generation jigun agon, gabucche jara agon, se gabucchegunor udokkani bej thana.